Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Apay nga may ka dito'y, Leo. Kwa? Naamok namin ang nagbakasyon ka manipod syudad. Iso nga imayak, ta kumustaan ka, Agnes? Siyempre, kas makita man, napinta sa klata. Oo, Agnes. Dahil tati imatangak. Kaslad adalim mas bangka. Aywan gayam. Adda awit ko aprutas kenat natang. Naimbaglaan ang meriendaan kan sida inyo kada nanalagring. Anya? Apay ti kunam? Awan ti gatang may iti kakasta. Kas kamadlasinon nga umay mangiparparam magkadagita. Kwa Agnes. Sana kasta ti ka ipapanandag iti sagot ko. Sagot? Makunam asagot dagita? Nagbabamatan ti panagkitkitam kanyak? Agnes? Kita man ti itsurak si ka, Leo. Di ka laangan agbain akasta ti umay mo isagsagot? Kwa Agnes. Lading ita ka pa kasairan gayam tiriknam dagiti banag nga agpaay ko makada kayo kadagiti naganak mo. Ay na, Leo. No ti panagkunam kat matignay mo tiriknak kadagita a klase abang banag. Dinto pulos mapasamak dayta. Agnes? Iti ka ano man, sa anak tong agpay banag iti kaskan ka, nga agat daga, nga iti kataltalunan kas kadabang kagla ang ti pagpuspusipusan ti biyag na. Puno amay sa akla nga manalon, Agnes. Ngam nasinaw ti dardari ragkukan kang ayat. Leo, saan akaskan ka a klase ti lalaki ti ar-ara paapag, amang isuknal kanyak iti nadaag nga altar? Nagsakit matan ti panagsasaom, Agnes. Apay, masair ka kadagiti balikas ko? Tinasayaat, kat pumanaw kan, tapno saan kan amakangag iti pakasaktam. Ta iti ka ano man, di kan tupulos pagtatakkunan. Agnes, balasang ko. Apay mo tinakas iti panagsasaom kin ni Leo. Pudno laang matdagiti imbagak ananang. Amay sa laang aman nalon day dya Leo. Wan, may sa aman nalon ni Leo. Ngam narway ti adda panagbiagda. Agsipod tanalawat ti dagada. Ken ado ti sanikwana. Saan yung man nga ikalintagan day dya Leo, nanang? Saan ko nga ikalkalintagan ni Leo, Agnes? Ngam kit day. Ti makuna kat saan mo kumamot at agibasitan ti kinaman nalon na. Laglagi pam kuma amay samot aman nalon ti amam. Nana? Saan ka di aday tatipod no, anak ko? May saan ano mo aman nalon ti amam. Tamakitagtagad laeng iti kataltalunan ni Leo. Iti kasta, kat adda pagadal mo iti kolehiyo iti syudad. Wan? Amok? Amok na gitabang banag, nanang. Ngam saan na akayat asawan, kaya tagday dya Leo. Saan aday tati kalkalintagak may papankan Leo, anak ko? No di kat ti kinatao na. Anya? Nasingpet kan mapagpiaran at tao ni Leo, anak ko. Awan dakas apakasarsaritaan na dito'y lugar tayo. Ay, agpapanpay, nanang. Awan tupulos sumgar adot-dot ko kankwana. Agnes. Day tatipod no, nanang. Iso nga uray isuntulangan ti lalaki dito'y lugar tayo. Jak tulat tapulos talyawan day dya Leo. Ne, Lorna ading, si kamat gayam. Uwan manong Leo, umay ka kumaikan iti linutok alinubyan. Napyala meriendaam. Amok ngamin anabannog ka nagapu di talon. Ay naading ko, nagbannog ka pa'y laang nga imay dito'y. Isupay apa kasi nga am. Tinasaya at umunag ka pa'y. Basit la abanag daytoy manong Leo. Numayarig ka dagiti adu atulong mo iti pamilya. Apay Lorna,
Agsingsingirak ka di kadagiti na ipay ko. Saan ading? Tapakaragsakak ti tumulong no adalakit di kanyak. Tinasayaat. Agtugaw ka pa'y, ta itimplaan ka iti kapim. Saanan manong? Laplepas ko lang nagmeryenda ita ijay balay. Sakbay nga inyagan ka iti linutok alinubyan. Dakala pagyamana ka din ko, iti kanayon niyo apa nangas asikaso kanyak. Kas idi na minsan nga aldaw. May matatang mo ti imay ditoy. Nang padigo kanyak iti linuton a pinulpugan nga ikan. Kasano? Kat agmay may sakamat nga may nang nagbibiyag manong. Sipod pimusa tinaganakan ka. Agraman ti kakaiso na akabsat mo, gapo iti may sa trahedya. Ladingitat manong Leo, no naipalagip ko kan ka tinapalabas. Awan anyaman na ading. Ngamdi makunak. Sa anak ngagmay-may sa nga agbibiyag. Anyat kayat mo asawan, manong Leo? Kaya mo tandikas niya nga inaramid ni Agnes kin ni Leo. Nakababain bakit? Ay, talaga asaan nga umno lakay. Kaslaawanan tinasaya at asursuro na itikas jay nga impakita na kin ni Leo. Kaslaawan serbina nga agad adal itikas jay agalad na. Saan tamuta nagkurang iti pamagbagakan ko ana? Jakman mo lakay. Tasabali mo't titigtignay na manipod na gadal ijay syudad. Tinasayaat kat paliiwom ni Agnes nga anak ta bakit? Amangan mo't tenod da sabali nga aramidan na ijay syudad. Anya ti kayat mo asawan lakay. Amangan mo't no adda dagiti nakaibarkadaan na nga agar aramid ka dagiti saan arumbang. Uno dagiti may kaniwas. Lawlawagam man ti kayat mo asawan lakay. Jak maawatan ti kayat mo nga ipasimudaag. Lagring bakit? Ti panagbiag iti syudad, ket naidumalaunay dito'y probinsya. Adaw dagiti bambanag arumbang at tingitingam anaimbag, sakbay nga aramidang. Lakay. Dagiti parswa iti syudad, ket kayarigan dati simot-simot. Ano makaan ninaw da iti lawag, ket darupen da atagaws. Igme lakay. Huwag bakit? Ket day ta alawag nga ibagbagak nga adda iti syudad. Ket addaan iti dua arupa. Ket no nagkibaltang ka iti sinurot mo alawag. Ket kas kala nagseba iti may sa alampara. Amanguram ken mangitundaken ka iti nakas ang unay a pagbanagan. Lakay. Ket sapay lakuma, tasaan amay sa ti anak ta, iti dimmarup iti bagbagak asilaw, akayarigan na ti lampara. Sapay lakuma, bakay. No kasta, manong Leo, nabiyag ti kakaiso na akabsat mo? Sa day nung harod ita ti ayan na. Adda ijay syudad Lorna, ta iti may sang ospital ijay tinakatamingan na. Apaman ama iyaon da iti bakras anak at nagantilugan anagluganan da iti dadakalme. No kasta, pudno ti sayang gusang anabiyag ti kakaiso na akabsat mo, manong Leo? Ni Daniel? Malagit mo pa'y madgayam tinagan ti kapsat ko, Lorna. Kasano amalipatak, manong? Kat no agkakasadaran kami kada Agnes. Iso na laang. Taamangan no saan kun amabigbig no agkita kami. Gapo iti kabayag ti panawan, akaawan na dito'y lugar tayo. Nga isumot ti panang ipagarup ti amin at talaga akadwadag iti dadakkelyo apim musay. Lorna. Kat, kumusta mo ni Daniel, manong Leo? Apay adi man la umay dito'y away nga ayan tayo. Day tati kanayon ko nga ibagbagakan ko, ana. No maadaan kami iti panawan nga agsarita.
Ngam sigun kini Daniel, kasla di na pa'y lakabailan ti bumaddag iti dayto a lugar. Anak kapasamakan ti trahedya abo nga ti ipupusay dagiti dadakkel mi. Manong Leo? Amken na launay, ano maisubli ti lagip ti napalabas iti panunot na. Ket agbalin abatibat iti kinatao na, amang itundaken kuwa na iti di agsasamusam asakit tinakam. Manong? Ngamang namnama aklor na, ama iliwliwag ng tumutlaan ti amin, ket mamimpinsan ama punas dagiti aligagaw iti kaunggan na. Wen, patsek unay dayta, ading ko. It's late in the evening, just wondering what glows the way. Oh, Agnes! Nagbigat matan ti panagkitam iti agmaymay sa alalaki nga adday ti suli at table. Saan ka di? Oops! Amok man yung tagtartara iti panunot mo, girl. Am muna kon, girl. Siyak pwede ko na. Ala, di ta ka pa'y lang. Taasit gak ni Pogi. Okay. Hi! Nakita nga agmay-may saka. Amangan no kayat mo ti maadan iti kasarsarita. Mabalin ka di ti makitable? Go. Take your seat. Oh, thank you. Do you care for a drink? Oh, sure. But before that, kaya't ka pa'y ama-am-am mo. By the way, I'm Agnes. What's yours? Waiter, pakiyagman dito iti menu, please. Uray saan ang timino? Ikanaklangan iti may sa Bloody Mary, waiter. Oh, Pogi. Saan mo pa ngay niyam-am mo ti bagi makanyak? Nasaysaya at matlang no agam-am mo ta iti husto. Iti kasta, makapagin ni storyata na sayaat. Am-am mo ka, Agnes. Kasta mo tindag iti aramid yo kadag iti kakadwam a babae. Iti rin na bii aya-ayo iti daytoy a folk house. Anya? Do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I've seen a wild light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. No kasta, Manong Leo, sumangpat dito'y away tayo ni Daniel? Wan Lorna, kamaudyanan na, pinatgan na madlaang tinabayag kon ngayar arungaing ken ko na. Asa apay lo kuma, tagawid matan dito'y nakayanakan na alugar. Itilasod ti mano atawan. Siguro, saan kun amabigbig ni Daniel no anyan ti itsura na ita? Panagkunak ka talaga asaan mon amabigbig ading. Ngamin, talaga adakkel tinagbaliwan na. Kan maysa, nataytayag pa yan ngam siyak. Ay na, talaga magagara na kung makakita kini Daniel, Manong Leo. Sana bali ading, ta iti di agbayag, ket makitam to ni Daniel. Saan nga taan nakababa, hindi makipagayam kan kuana, Manong Leo? Ngamin, nanumuak lang at nag-aaway. Idinto ta iso, kat maisan a professional. Kan ijay pa rin syudad di dimakkilan na. Uwen, pudno day talor na. Dimakkal kan ijay pa yan syudad tinagturpusan ni Daniel. Ngam na maipapaniti kinatao, kat adalat ta dagiti kupikupan na akababalin ti taga-away. Iso asaan kanto ko maabumdeng a makipagayam kan ko ana. Manong Leo? Kan maysa, saan arumbang nga ibasar tinasaya at akababalin ti maysa a tao.
Gapula ang iti ayan na nga estado. Gaputa agpapada tayo aparso ti Diyos, ading. Iso asan ka madanagan? Ta iti baet tinaragpat ti kabsat ko iti biyag. Patsyak, ken masiguradok adin tupulos na kulaapan ti panunot na kadagiti material abambanag. Kat aging ka ita, si papakumbaba pa'y laeng asumango iti asinuman. As I went out walking on a fine summer day to the hills in the valley. Sa anak nga agang angaw iti naibagak, Agnes. Asapay lako mataid dyan yung timadi nga aramid yo kadag iti kakadwam a babae. Anya? Wen, akampay idikit sosyal ken babak nang kayo akustuman. Ngam timot gayam agkigil kadag iti parokyano ngom umay ditoy tar aramidin nyo. Taapay? Asino ka kumamang ibagbaga kanyak iti kasta, ha? Amok amin tar aramidin nyo kadag iti babae a kakadwam. Agsipod takukwak daytoy nga establishmento. Kit i-report amin ti manager kanyak dagiti mapaspasamak nitoy. Nang runa unay king ka. Tapasaray sumurot ka kadag iti ammom abak nang agest. Anya? Saan ka makapaglibak? Tanda ti CCTV amang panagnak. Anya? Kun saan la aday ta, Agnes? Am-ammo ka husto. Gapot may sa tinaggapuan ta a probinsya. Anya ti kayat mo asawan? Nalabit adin akong matandaanan. Gaputan numanon atawon tinapalabas. Sipod day di trahedya ang napasamak. Anak ka igapuan ti ipupusay dagiti dadakkel mi. No kasta, si ka ni Daniel? Si bibiyag ka? Kas may matangan. Nga adda akasarsarita mita. Pangasim ko ma Agnes. Tagbalbaliw ka. Kasyam kumamit dagiti nagannaking ka. Anak kakaasi ang makitagtaggan. Tapnulaang maisakad dati panagadal mo dito'y syudad. Ngam sa bali mo't gayam tingkar aramidan. Daniel. Saan pa ang naladaw ti amin, Agnes? Adapay panawin mo ang mga barwanan. Di mo kumamot paayin dagiti naganak mo. Amang namnama nga iti may sangal daw. Kat maital o ti panagbiag na, gapukin ka. Daniel. Ulitag, Agnes. Adupay ti panawin mo ang mangilintag kadagiti narugit nga aramid. Life is a river, I'll go with the flow, and where it will take me, the Lord only knows. That I miss you, sweetheart. Adda ako ni Tayan tiri daw datateig me. Numanumot na abulan na sa anak na isarong ditoy. Ay, hindi nasaya at katagtuktukak. Ay. Ne, si kamat gayam Leo. Umunag ka Agnes, adda ka matgayam. Dispensarum no nakasingaak. Wen, si Magpatak idikalman. Saan Leo? Sa anak anasinga. Kinapudno na kat talagang urayan ka.
Urayan? Taapay, Agnes. Apay, saan mo kanina malagip ti panagdatdaton mo kanyak, idi? Day ta kumati kayat ko apagsaritaan ta. Sana day tati mayak dito'y balayo, Agnes. No di ka ti panangawis ko kumakadagi tinaganak mo ije balayin ton bigat. Gaputa simang pati kabsat ko manipod syudad. Katadamot basit na isagana pagsasanguan. Ha? Ken maysa, gapumot laeng kadagiti agkakasakit asao nga insawsawang mo idi kanyak. Naamiris ko ti amin. Ket podno unay ti kinunam. Asa anak to Apolos maikarikan ka. Tamay sa aklang aman nalon. Idin to asika. Ket may sa ako lehyala ija syudad. Leo. Ala, agpakaadak pa Agnes. Ket dispensarum manan no nasinga ka. Anya ngay ita, Agnes. Amumuntirik na ti mapabainan, anak ko. Kasanuak pa ita, nanang. Numuna tagdadagsanak. Gapo iti panakailawan ko iti addaan asawa na amok iti bookhouse. Anya, ay Diyos ko. Danga ka nga inanak! Kaya't mo asaway. Ipaakom kinilayo na itabunga ti kinabalang kantis mo. Ha? Tibabang ka tupay. Uray man kas pangarigan umanugot ni Leo amang itakderkan ka. Siya ti mang tubngar. Ti kalakit agbainan amang isubukan kuha natin sarwa ti sabale. Ha? Hapitam da ita kinadanggam. Lakay, saan kumabot? Ay saan lagreng? Bayam nga apitan na ti kinagarangganjang na. Hoy Agnes! Hapay ti kunam. Bumak ng kaadagos. Gapo iti kinaswitik mo. Nga inusar mo pa iti kinababaeng. Pwe! Umanaw ka man kiti iti sangwanak. Tamangan numapalag ka. Sinalbag ka ngay nanak. Saan amaragpat ti alimpatok ni Banligi, iti dakas apang lakagan. No diket kasapulan ti umno a sakripisyo, ken saan abareng-bareng aganwan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat, iti film. Isagsagot ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.